Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Paulina, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy 45th wedding anniversary kani mother ko, Mrs. Editha Buncag Malsi, kanday di Diyos ti alwad na, at tatang ko ani Edmundo Malsi, from Evelyn Malsi Bautista. Astrero family, from Daisilyn Astrero iti Hong Kong. Family Daluyan dita Alicia Isabela, kan Oria family dita Cordon Isabela, from Heidi Daluyan. Makablaawan pa iti family Senardo dita San Bonifacio Burgos Isabela, from Jody Senardo. Ni Ricky Pascual kan ti pamilyana, Tomas Bacani kan ti pamilyana, dagiti anak ko ada Joy, Dave kan Bimbo Jr., kastamat kan ni Miriam Tamang kan kadagiti neighbors ko dito'y Malamag East Tumawini Isabela, from Bimbo Tamang. Ni Michael Angelo kan Kevin Pajos, from Jennifer Pajos. Shout out ka ni Michael Bruce di Talasam, Cagayan. Happy birthday ka ni Richard de la Cruz kan Perla de la Cruz. Shout out pa kada Miles Maris kan Lakay ko, from Maricel Concordia. Domondon family, Molet family, dita Burgos Pangasinan, Kansual Pangasinan. Kastaamat ka ni Kian Tilbang iti Alaminos, from Albert Molet Vlogs. Shout out ka dagiti caregiver batch 10 nga graduate into June 12, 2022 to Miss Annalyn kan Miss Miles, from Lovely Rose. Kasuga kan Corbus family, kan relatives ko dita Santiago City, Isabela, from Rowelyn Corpus. Shout out pa kada Allen Damaos, Jen Pablo, iti New Taipei, Taiwan, ni Roda Galasinaw, Baltasar Catherine, Ariel Timbresa, Carmelita Macanas, Jules Abogado, Joel Quilon, kan Anasita Milio. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Paulina. Dear Manang Emmy, ilingad naktatan itinagan a Paulina. Iti agdama manang nakabase akon dito'y Canada, kadwak ti pamilya. Dayto YouTube channel yo tinagbalinan aliw-liwak, sipod nang ngagak, gapota iti probinsya mi idi, dagiti drama iti radyo tiliw-liwami, nang runa no adda kami ijay uma. Idi ka bambanwagak, adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Tamamati ak, ang makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngag. Katsapay lakuma, tamapilimat ama idrama. Agmay-may saak nga anak manang Emmy. Kat gapo iti nalabas, apa nang ipatag kanyak dagiti dadakkel ko, iso siguro ang nagbalin anatangken ti ulok. Gapo taamok ang maipaay ti amin akayat ko, naglablabesak meten. Kat ultimo pamagbaga dagiti dadakkel ko, jak pulos impangag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idilaplap danak ti amak, adumaray iti may sa apasken nga angayan dagiti gagayam ko, apasig a nagtaod iti prominente a pamilya. Paulina anak, agdinamag ti kalukwan dagiti bagbagam agagayim mo. Iso apang nga asim, saan ka na dumaray ti bagbagam apaske? Ay, nagadukot ti amo yung tatang. Di kay kat kumagyaman, tapasig ababak ng dagiti gagayim ko. Pudno ababak nang da. Ngam agdinamag met nga road nga ado ti mading aramid da. Amangan no mairaman ka pa'y no anyaman ti da sa mapasamak kadakwada. Amangan no may sagmak ka anak ko. Apay nga minaya akong formula dita ti pampanunutin nyo. Di daklat ako man baybayan ngaglang ay. Matulok mo't amin akayat mo saan ka di.
Italang alaplapdan ka, tatalaga ama di tagparparik na kanyak, Paulina. Mabalin ka di tatang. Saan kayo ko mga agbalin a KJ? Baybay andak man na dumaray ti pasken dagiti gagayem ko. Kayat ko ti aginjoy. Iso apalubusan dak nga rod. Nakapustura ka, Paulina. Papanam? Ay na. Una yan aya. Tanagpupunipunan dagiti malas kan man nakibiyang at tao ti adday ti aglikmut ko. Ha? Ni, kagura ka di, Paulina? Tanya ti panagkunam, ha? Armando? Maragsa ka na, kiti kastangar aramidom ita? Anya tar aramido kaya? Damdamagak lang no sa dino ti papanam ta nakapustura ka. Anya kumaanya ti bibiyang mo, Armando? Ah, Awan ti karbangam ngagdamag-damag ta awan ti bibiyang mo iti anyaman ngar aramidot. Paulina? Isang mabalin ka di. Aglisi ka man iti dalan ko. Tamaan no si kapay ti magmalas iti namnamaag aswerte iti papanak ita. Aglis ka! Apay ay adi ka makaid na lakay. Itay pa'y ngalalo si isen ka. Kasanukot talaga sa balit agparparik na kanya. Anya? Naksalangan sorotan ni Paulina itinapanan na. Sigurado nga addan agumura day jay na oramidam ti kasta lakay. Hamumot adi na kayat ti kasta. Ay, talaga nga minadyak malapdan ti bagik ngagdanag. Amkag nga mga non niya ti mapasama kita anak ta. Agkalma ka lako mga minlakay. Urayon talaangan na sumangpot ti anak ta. San abale, tamamati ak amadamdamalaang. Addan to ni Paulina. Apay nga kasto eh. Agtayak matan ti panagkitak. Imposible mo't anabarte ka kun. Katdoa pa'y laabuti ti serbesa tinainom ko. Ay, talaga. Madya, maulaw kan agsip nga't matan ti panagkita. May gan Paulina. Sino ka? Sa dino ti pangipanang kanya. Basta sumurot na kanya. Sakti makamukun ka. Oh my God. Maditirik mak. Sa dino ngamin ti pangipanang kanya kaya. Kana sino ka? Sino ka? Uray anya ti aramidak manang Emmy, talaga aday jay laangan apagteng tinalagip ko. Diyakon ammo no anya pa iti simmaro no anapasamak. Gapu ta idi nakapuutak, addaak iti ospital. Sigun iti amak nga iso ti adda idi iti abay ko idi nakapuutak, nasarakan dak kano iti igid ti kalsada iti asidag ti lugar mi. Adda dunor ko, ket ti kasakitan manang, rimwar iti panang taming kanyak ti doktor, anaramesak. Napalalo ti panagsangsangit ko idi. Ingkagumaan met dagiti dadakkel ko ti nagpaimbestigar, nga uray pa'y nagastos dan ti amin nga urnong da, ket nakailako da pa yan kadagiti daga atawid da, tapno addala ang gastusen da, ngem awan met laeng tinapasamak. Sigun met kadagiti imbilang ko agagayem, impilit ko kano ti pimanaw iti pasken a dinarayak, nga uray laplap dandak. Ket kalpasan na, saan da kanon nga ammo, no anya tinapasamak kanyak. Napalalo ti sakit tinakem ko idi manang. Gaputa ammok, adda sa bali a napasamak. Ket mamati ak, amay sa kadagiti kakadwami idi a nagpasken, tinangidadanas kanyak. Ket dimteng ti pagteng, anakarkaron anangi mamagkanyak, manang Emmy. Sa
Sana mabalin da ito'y. Sana mabalin. Paulina! Paulina, anak! Agtal na ka! Anya tang aramida mo? Apay at ang tanugam na tabukod mo atsa. Sana mabalin da ito'y tatang. Sana rin agbyag da ito'y saklot ko. Anya? Masapo naman po ka da ito'y apakay babain na. Agtal na ka! Subardan ka, Paulina! Agtal na ka! Sanda ka pakibiyanan? May bayandak tatang. Ibatandak. Tay papas ko, ti pangtot ko dito aday ti tiyan ko. Ibatandak. Agtal na ka, kunakman! Sumardang ka, Paulina! Tamom ka dikat mapuna si ti panunot ti amin tinapasamakan ka. Napukawom day tabiyag nga day ti saklot mo. Tamom ka dikat malipatan ng ti amin tinagdinamag anapasamakan ka. Napukawom day tabunga tinapasamakan ka, ha? Paulina, anak, masapol nga agbalin ka anatib karita. Saan arumbang nga agpaimamag ka gapoy tinapasamakan ka? Tata. Kas itinakon-akon. Nagdinamagan tinapasamakan ka. Inaramid tayo ti amin ng awan tinagmamaayan na. Tasaan tayo mo't nga mo na asino ti kunam anang idadanaskan ka. No pampanunutom ang mailintag ti amin ng mapukaw ti biyag nga day ti saklot mo. Nagbindot ka, anak. Sigurado anak arkaro pa akid ngandakan ti sabali at tao na ituloy mo ti pangpanggapom nga aramitan. Isa pang asim, anak ko. Dumngag ka kada kami ti inam. Agbalin ka kumaanatib ka. Anda kami lang kininanang mo iti sibay mo. Saan da ka abay-bayan, Paulina? Anya ter aramidam dito ay Armando. Paulina. Paulina. Ada ak dito itap na kumustahan ka. Kumustaan? Wano laisan? Paulina. Amo ka pang panunutan nyo amin adaka sa kababae. Iso ang nagsikugak ajak ammo no asino ti amana. Iso pa nga asim. Pumanaw kan Armando. Sana ka kasi iti pampanunutan, Paulina. Ada ak dito kas gayim kan kaubingam. Adam. Ada ak dito ang mga saranay kan ka. Anya kumaga po asaranayan nak. Gapo tayo ayatan ka, Paulina. Ha? Sipod pa idi. Patsyek nga mong ti intensyon ko nga masasidag kan ka. Ngam italangan at daanak itikirad amang ibagay tiriknak. Sa anak amamati iti bagbagam Armando. Paulina. Iso pa nga asim. Pumanaw ka kuman. Jackpot yun ti bagbagam ita. Amok amaasyan ka lang ang kanyak. Iso nga'y bagbagam ti kasta. Ngam jak kayat akaasyandak. Tamamati ak ati kaasi amarikrik nam ita kanyak. Kat nagamoran iti panang lais. Oh. Isa pang nga asim ko mata pumanaw kan, Armando. Siya kung ti agkid-kid daw iti dispensa kan kaga po iti trato kan ka ti anak ko, Armando. Nana? Mamati aka maawatam ti mapaspasaran ita ni Paulina, ta nagkaubingan kayo. Natakneng ka abaro, Armando. Katamo kadi mo kundin aron ti anak ko, gapo iti mapaspasamak. Amamudak, Nana. Sa anak ka kasi iti dadduma. Adtuyak amang saranay kan ni Paulina. Saan lang akas gayim na? No di kat nalablabos pay. Ha? Saan da kumakagura no bilang lang, Nana? Ay, saan, Armando? Anya kumaga po akagura da ka ngay barok. Apresya rin mikit di ay iti asawak ti aramidam. Kaya't kung alukuin ni Paulina tapno ituloy na kumatagadal. Total, saan pa yung mutlangan madlaw ti tiyan na? Ay, agyamanak iti kasta panggap mo barok. Agyamanak unay. Siyak ti rumbang agyaman.
Tasanda kalap na namang sarsarong kargan ko, nana. Amin, amabalin na makatulong kan kwa na ita, saan mi alapdan, Armando. Kat mamati ak, makatulong ti kanayon, apan ang sarong karmo kan kwa na, nga oray no kanayon apabainan na ka. Agyaman ak launay, Barok. Oh, para kan kaamin dagito yung sangkot kaputas, Paulina. Nasustansya dagito eh. Ket masapol mo. Para kan ka kaniti at iti saklot mo. Armando, Agkid dawak iti dispensa at suksukiran ka. Jak tongtong palon ti kayat mo. Asahan ka na sa rongkaran. Jak ngamin malapdan ti bagik. Gaputan na pudno ti panagayat ko kan ka. maag ka, Armando. Ha? Maag ka, Gapuitar Aramidam. Agayat kay ti kas kanyat amasikog, ajak pa'y amon o asino tinakasikog kanyat. Saan na napatag kanyak ti kasasad mo, Paulina? Saan na napatag kanyak no anyaman tinapasamak kan ka? Tinapatag kat maipariknak kan ka. Anapudnot intensyon ko. Saan ka apilitan na mamati iti bagpagak? Ngam nakasaganak amang panagnag iti kinadalos ti intensyon ko. Nagpaiso ti bagbagam, di ikasabnak. Ha? Oh, anya? Naklaat kay ti imbagak saan ka di? Ngamin, saan mo akabaalan nga aramidan ti imbagak? Iso mabalin ka di, Armando. Sardangan nakkuman, pangaasim. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Impagarup ko man ng Emmy, no dayjayon ti maudi apan ang sarong karkanyak ni Armando. Impagarup ko no sardangan nakon. Ngam nakla atak iti simmaruno anapasamak. Ta iti may sa asardam, nagsubli ni Armando akadwanan dagiti dadakkel na. Aklunak nga da pa sa tipusok anakulding, idikinid daw da nga agkalaysa kamin ka ni Armando, ta nakapagtulag kami kanon. Panagriknak kat lumlumnedak iti nagtugawak iti daydi akanito, kat awan apulos ti agaon abalikas iti bibig ko. Nang runa ta nariknak ti sinseridad ni Armando, kastamutan dagiti dadakkel na, kabayatan ti panakisarsarita da kadananang kantatang. Awanan tinaramidak no saan at itimulo kaklatan iti nagbalin asaritaan. Agingga anadanon ti panangikallay sa kanyak ni Armando, babaan iti alkalde iti lugar ni. Nagpasngayak nga rudmanang, kat ni Armando titimmakder nga ama ti anak ko. Impatag na iti napalalo ti anak ko, nang runa ta saan kami met anaaddaan iti anak, iti jak ammo arason. Insakad na ti panagbiag mikas pamilya, iso anat nagmeten ti riknak kenkwana. Ngamjak man ammo, tauray pay no nagtulagan min nga itanam min kanilipat tinapait anapalabas, ket jaklat ta maipatag ti anak ko. Mami, kitao mo, naggato ti score ko iti quiz mi. Nasaya at mata. Tapno saan na masayang ti panang papaadal kan ka ti asawa. Ha? Mami? Ala, ang kakiti agsukatan. Tagisimpa ka iti seled mo. Mami. Arte ko rin nga ubing. Kanya ko matibibiyang ko no na nga to ti score mo. Paulina. Armando, mabitlang ta itimplaan ka iti inumam. Sigurado na bambanog ka. O sige. Mangala ka mo titiparakan ka, Paulina. Ken merienda para katatado ha. Agsarsarita ta, bayat ti panagmerienda ta.
Naka, nakapimpintas ni Menchi saan ka di. Iti edad na awalo. Agminaran ti kinapintas na. Imalakan ka ta anak ta. Armando, mabalin ka di. Diyak kaya ta pagsaritaan ti maipapankan kwa na. Gapo ka di ta aging gaita. Kat di mo pailan na aklon ti amin, Paulina. Armando, Kaano ang maaklon mo ti amin? Kaano nga ipariknam ka ni Menchi ti pamatag mo, kas inana? diyak to maipatagday jay nga ubing. Anya? Unay na nagtangkan ti pusom no kasta, Paulina. Ha? Armando, Awan basol ni Menchi itinapalabas. Apay nga iso ti papasam. Kat mismo alasag mo. Kandaram tagtartaray kadagiti orat na. No siyak nga awan na pulos ti relasyon ko kunkuana. Kinabailak nga impatag iti nalablabos pay. Ngam iti maipaay ko no bilang napagasatan ta kumaan na addaan itanak. Anak, apay at di mong maipaay kunkuana dayta. Idin dayta. Idin to tapudpud no nga anak mo ni Menchi. Nakayayo nga ubing ni Menchi, Paulina. Kat nalaos ti panang ipatagnakan ka kas inana. Nga uray di mo pulos ikaskaso. Amom ka di akas lamabriyat ti barukong ko. Tunggal damagan kanyak ni Menchi no ipatpatag mo. ha? Day tatagpay so, Paulina. Kanayon adamagan na kanyak no anya ka no ti basol na. Tapay akas lasaan mo apatpatgan. Ngam ikagkagumaag akaluban ti aramidom kan kuana. Ikagkagumaag na ibaw-baw ing iti sa bali abanag ti saritaan mi. Tunggal question na rin na ti panagbalin mo nga inakan kuana. Isa pa nga asim, Paulina. Agpakpakaasi akan ka. Lipato mo tinapalabas. Nagtulagtan nga itanumta ka nilipat dagiti pagtang itinapalabas. Pangasim ko ma, tagtungpal kay ti saritaan ta. Kat sursurwo mo nga ipatag ti anak mo. Daddy, ada na pintas adamag nga ibagak kada kayo. Oh, anya dayta anak. Naawat ak iti inaplaya ka trabaho iti Canada. Katgapo iti napintas a performance ko iti ayan ko akumpanya ita. Apuraan da kon amapan iti Canada nga agtrabaho kadakwada. Agpaiso anak ko. Wan daddy, isa anak karagragsakak. Maragsakan akmat para kang Menchi, anak. Maragsakan ak unay. Amoyo na anya ti planok, daddy. Oh, anya anak. Alaan kayon ton ijay ka ni mami. Tapno agdadan na tayon ijay. Anya? Wan daddy, kasta ti planok. Kayat ko ang makapagaliwaksay kayo matan. Nang ronak at mangmanggadak matan. Kayat ko asobadan ti kinaimbagyo kanyak. Isong agsagana kayo, daddy. Takas itinakon-akon. Alaan kayo ka ni mami ijay Canada. Kumusta tirik na mita? Tadatan dito Canada, Paulina. Nakalaglag ang tiriknak, Armando. Marikriknak tinalaw sa parabor kanyak, tinamarswa. Paulina,
Amin anam aya paspasaran ta ita. Gapo amin da ita ni Menchi nga anak mo. Armando, Sipod na addaan itinakam ni Menchi. Pasig apam matag timparik na anakin ka. Nga ore am muna asaan na masupatan. Kat sa anak mo't amauma mangidagdagulit kan ka. Awan ti basol ni Menchi itinapalabas mo. Iso di apa, kagdanag, Armando. Ipatpatag ko man ti anak ta. agpaiso Paulina. Wen, idi pa'y laeng. Mabainak la amang iparik na. Gaputa, amamat siguron. At daytan ni Menchi. Mami, Daddy, ada ako. Ne, Daddy, anya tinarami dyan ka ni Mami. Aping agsangsangit. Ne, awan mo tinaramid ko amadi ka ni Mami, anak. Saan ko pinagsangit? Ha? Wen, anak. Saan na ka pinagsangit ni Dadim? Apay nga rin agsangsangit kayo ngay. Luwa ni ragsak na ito, anak ko. Benji, Mami. anak. Inarakot na kita nakairot. Wen, anak ko. Taipat patag kaunay. Ha? Kansapay lang ko, ma. Tama pakawan na ka nagiti inararabid ko, iti kalabas. Pakawanan na ko, ma. Anak ko. Iti day di akan nito, namin pinsan anapunas ti dagansan iti barukong ko, manang Emmy. Iti day di akan nito, kaya rigak tinaipas ngay manan iti panagriknak. Taamok iti kaunggak, anagbaliwakon anamin pinsan. Nagbaliwan anamin pinsan ti riknak, para iti mismo nga anak ko. Kat manipod matidin, kanayonan analukay ti barukong ko. Tanapaluspusakon ti aglalaok arik na, anabayagan apanawan, anagumok iti barukong ko. Nalaos ti panagyaman ko kani Armando, nga iso ti nagbalin agiyak, sipod pan nakaidadanas ko, agingga iti pan nakawaknit ti panunot ko. Agyaman akmet kani Menchi nga anak ko, asaan apulos anagsardeng anang ipatag kanyak, nga uray sa bali ti tratok kankwana, sipod pa'y kaubing na. Ken kang ronaan iti amin, agyamanak iti namarswa, taammo nga iti unos tinaunday apanawan apan nakakulaap ti isip ko, kat amok ken nariknak adinak binaybayan. Pagyamanan kayo matmanang, gaputa inik kanyo iti gundaway ti padas ko. To'y pagayam mo, Paulina. Pagayam a Paulina, da kami ti rumbang agyaman kan ka. Tadi ka nagdwa-dwa anang isalaysay iti padas mo, tapno maibinglay tayo kadagiti dumdumngeg. Nang runa ket agduduma a napapatag nga adal, ti sigurado a naagsaw dagiti dumdumngeg. Pudno unay ti pagsasao ako nada. Iti likudan tinapuskol ken nalidem nga ulap, agnanayon latta asuming singising ti init. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalat ta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Alakastan, pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban
asam dan panubong liday ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Felipe at taga Cagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Belinda Ramos iti Toronto, Adela Vergara iti Hong Kong, Agnes Curry, Joel Quilon, Chris Ryan Rillion iti Laya Alfonso Lista Ifugao, Evelyn Macanas iti Hong Kong, Jeanette Izagire iti Singapore, Marites Penuliar, Daisilyn Astrero iti Hong Kong, ni Breaker Stone iti Malaysia. Advance happy birthday into no June 8 ka ni Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out pa'y kada Aida Fiesta, Edith Manantan, Jennifer Madanga. Kablao para kadagiti anak ko adadayan, Nicole kan Ryan, kan amin akabagyak dita Santiago City, Isabela, from Rowelyn Corpus. Kan advance happy birthday kan ni Van Abides inton June 14 dita Dammam, Saudi Arabia. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Felipe. Dear Manang Emmy, Felipe kunamlatan kanyak. Amin dagitinagan nga inaramat ko dito'y surat ko, nabaliwanan manang. May saak akagayano, katkas kadagiti kadawyan nga agipatpatulod iti padas da, nagbalinakmet nga OFW. Ijay Taiwan tinapanakmanang, kat agarup sa nga 10 atawan ti kaaddak ijay. Nagtaodak matlaang iti pamilya nga agkarkaramot iti daga. Iso nga idinangbukelak iti bukod ko a pamilya, inarapaap kumat ti makaaon iti rigat. Iso a nagabrodak. Ngam anyan manang tadaksang gasa taak. No apay, dayta ti kayat ko nga isalaysay. Katrugyak nga rod, idi kakalkalay sami ken ni Margie nga asawak. Nakita mo ka din dya balay nga ipatpatakdar daon niyang? Uwan Margie, nagdakkel nga ron. Hay, kaano nga tamot ang makabaal da tao nga gipatakdar iti konkreto a balay? Ha? Agtignay kamat kamin a Felipe. Iti kasta, matarimaan mo't da ito'y daan kan rugak a pagnanaudan ta nga impatawid dagiti dadakkel mo. Ni, kat numayat mo to'y balay ta Margie. Pudno saan na konkreto, ngam napintas mo't. Nalagda. Anya nalagda sasawamat? Manipod nagkalaysata, awanan ti inaramid ko no di agtaya kadagiti agtedted tunggal agtudo. Ti atuplaan mo tinas ka na sukatan. Tadaanan dagiti yero na. Katso katamaro dun anya iti kukuam. Anya kalakit din aya bakit? Saan mo tabasta-basta tagsukat itatep? Among atep. Among mo tanangin na tigalba ita. Kat anya nga ron ti planom ngay? Agnanayon latan nga agtaya ak iti tedted tunggal agtudo? Agpanunot ka kumamot Felipe. Pasensya amon di asawam anak ko. Talaga akasta ti agasawa. At dadagiti banag apagsupyatan sag paminsan. Tilang pa ka sa irak nanang. Amo naman ti kasasaad tayo. Agyaman kat ko mga rod. Tapaman na nagkalay sa kami. At dan balay anang isang putak kinkuana.
Dagiti dadumangay. Makipagnanay da pay lang kadagiti dadakkel da. Felipe, Naimbag nga rod, tadaday tadaan na balay ngayon patawid yung kanyak. Kat iso ti pagnanaidan mita. anak, kinunakmutan, talaga akas ta ti agasawa. Ikagumaam nga ilawlawag da ita ka ni Margie. Kat no kabailan nyo, di ininutin nyo asimpaan ti pagnanaidan nyo. Tirigat na nanang. Sisyak mo't lang ti mga saasikaso iti talon. Oray ko muna da sa bali apanggadan ni Margie ngamawan mat. Tay tala makikakaaruba ti obrana. Felipe anak, anusam kunakmanan. Igiiyam aja asawam ta si kati lalaki. Kasta ti rumbang nga aramidam. Narabyan ka simang puta. Nagkapamaya. Ijayan daw niyang. Ha? Nakipagragrag sakak mat kadakwada Tay makardan iti balay nga impatakdar ta. Kasta ka di? Wan. Ay na, nagpintas di balay da. Ultimo dagiti gamit da. Nagpipintas. Margie, sana rumbang nga palamida. Anyatam mo, na makagatang tantumot kadagita arwatan ito nagtibalay. Kasano ko mamapasamak da ita? Kat ultimo agtad-tad nga atap titaeng takat di mo pa'y masukatan. Ha? Iso di ka man nagarapaap iti nalablabas pa'y ngam iti kabailam nga ipay kanyak, Felipe. Ay na, Felipe. Sipot pa ubing ni Margie. Siguro nga ambisyosa. Ha? Ha? Uncle Carias? Rumbang na kumangamom na ita. Nagkakalugaran tayo, mat. Impagarup ko kami nagbaliw ni Margie, Uncle. Saan mat? Takas laki marupay. Kastuti makuna. Ano usam de ka nakak? No kabalam, ipay mo ti kayat na. Tapno mataginayon ti kinaorno siya. Ngamno di mo kabalan. Ay, apaw, narigat na tagsasaon. Ha? Uncle? At datang iti banag asak magustuhan ko ni Margie. Amin da kita. Napaliiw ko, hindi na ulila. Tamo yung sa amin. Asa kung titimak dara may kadwa na dakkel na. Sipod na ulila. Sa bali ti ugali ti asawak manang Emmy, nalaing nga agsapol iti awan. Sigud matket din nga amok akas jay ni Margie, taag kakalugaran kami kat nga rod. Impagarup ko no nagbaliwan idinagayan ayat kami, ta saan met ang nagsapsapol idi. Ngam idinagkalaysa kamin, kala at manen at impuar ti kasjay nga ugali na. Aklo na kamarigata nak nga agpalawag ken kuana, ngam ikag kagumaak apatiddugan ti pasensya, gapo ta ay ayateg. Amin nga amo kapamuspusan, inaramid ko, tapno maipaay ko laeng ti kayat ni Margie, kat agtalinaed anaurnos ti panagdan nami. Agingga adimteng ti maysa nga aldaw. Felipe, nakasaritak ni Unyang. Oh, anya tinagsalitaan nyo kay Margie? Agsapsapol ka no da Greg, iti kanayunan at trabahador iti faktory a pagpapaayan na iti Taiwan. Kasta ka di? Wan, iso nga imbagak ka ni Unyang, nga ibagana ka ni Greg, nga interesado ka. Ha? Dahito yun ti gundaway mo, Felipe. Agabrod ka mo ton, tapno guminawa ti panagbiag ta. Ano, Margie? Ay na, Felipe, di mon paluspusan tinapinta sa gundaway. Asikasum kat tindagiti ka sa pulam. Ta si dadaan ni Greg amang tulong kan ka, tapno makastrek ka adagos iti paktorya nga ayan na iti Taiwan. Kayat mo nga ginagdayuta, Margie? Ne, anya kumangay ti dakas na?
Margie. No, Margie. no di mo kayat. Siyak lang arudon ti ag-apply. Anya? Adamot siguro trabaho para kanya. No bilang ta siyak ti mapan ijay. Iso ano di mo kayat? Siyak langan ti ag-abroad. Maawatak ni Marje no kasta ti kayat na anak ko. Ngam panagkunak, nasaysaya at ano si kaalalaki ti agabroad no bilang. Nanang, Naimbagkan ka anak ko, talalaki ka. Kabailam asalakniban ti bagim no bilang laeng. Ngam no ni Marje, anya nga'y tigaway na. Saan mo't ama ilibak, anak ko? Adda dagiti Pilipina maisagsagmak no agabrod da. Tawan kat nga rod tigaway da, no pagpanggapanda ida iti dakas. isong araw da pinampanunot ko na imbag tinaibaga ni Margie, nanang. Diyak kaya ta may sagmak ta asawak no bilang laeng. Anak, Parikot ko lang tigastusek no bilang. Isong ay mayak ta kaya't kayo makasarita. anya ti maitulong ko anak ko. Ibagam, tasidada anak amang tulong kada kayo. Margie, itataga brood ako. Bilinan ka na imbag. Nang runa ka tadayuak tun ka. Anya kalakit din aya Felipe. Saanan arumbang abilinan nak? Kabaalak ti bagik. Margie, Tinapatag itakat agabrod kamutan. Sigurado asumayaatan ti panagbiag ta. oo na yan. Kasla nakaragrag sa kakit din nga ginadayota. Saan matakas ta Maragsakan aklaang. Ta sigurado aguminawa mo ti panagbiag ta. Makaauntan iti kinarigat no kaskasano. Margie, Saan datanton mabalin nga ikuspil? Tadanton ka bailan ta iti biyag. Iso asay atam ti agtrabaho no dakanton ijay. No kabailam ti ag sideline, aramidem. Takas ta kano ti aramid ni Greg nga asawa ni Unyang. Iso anadaras asim maya at ti panagbiag da. nasayat mo ti kasasahad ko dito eh. Ngam kaya rigak tagdadamo nga agtrabaho Tamo mo ten. Nairwamak nga gamuli ti daga. E dinto ta ditoy, makina ti masapol nga i-operate ko. Kabailam dayta Felipe. Masursurumat kat ti amin na banak. Margie, Oh, kano ka nga gipawit? Ipawit mo adagos kanyak ti sweldong tapno makaurnong ta. Juan Margie. Iso na lang ta sana kompleto ti sweldo nga ipawit ko kun ka Tamo met. At dadagiti maikaltas iti sweldo. Ta syempre, agbayad akmot ka dagiti obligasyon ko iti agency. Wen, amok dayta. Makaamukan tumot na namang iti pagbayad ni nanang iti insalda na adaga. Tapno saan to amarimata. Wen ka di. Siya kundi makaamo amang i-budget iti amin. Basta di mo liwayan ti agipawit tunggal agsweldo ka Juan Margie, aramidak dayta. Nalaos ti ragsak ti asawak, idi nakapana kun ijay Taiwan manang Emmy. Kinapudno na kat nasair ti riknak. Tapasig matlatan akwarta ti agaon iti bibig na tunggal agsarita kami iti cellphone. Ngam amin dagita, inanusak. Nalakalaan na sursurok ti ag-operate iti makina iti paktorya nagpaayak iti Taiwan manang. Aging gaanalpas ti umuna a kontrata ket nagbakasyonak.
Nakitak mo't kit di tinagbaliwan ti biyag mi, tanapaurnos ni Margie ti balay mi. Iso ang nag-renew ak iti kontratak. Iti may kadua daras apa nagsublik iti Taiwan, nasaya at pay mo ti amin. Ngem iti may katlon adaras apa nag-abroad ko. Ditan ang nagbaliw ti amin, nang runa kat awan pay anak mi manang. Danda ni agdoan na bulan na saan nga umawawag ni Margie, ha? Kanya nga tanti mapaspasama kita asawak. Awagak man kit di. Kanya nga talaw na iti pakakumikuman na ya. Ni, busy mo ti cellphone ni Margie. I-dial ko manan. Ang mga nakapsutlat signal na ita. Sabay ko mata makasaritak ni Margie. Talagang amin ang madanagan aktan eh. Agdwa abulan na nadikam nakapagsarita. Agyaman na kontak kayo, Uncle Carias. Kitapot na, kaya't kamot ang makasarita, Felipe. Kamot ang bunukasan mo kontakan ka. Apay, Uncle? Ang bumasaan ang kapabaw na di mading aramid ni Marje. Nga ore ka nakakamisma. Anya ti kayat yung asawan, Uncle? No umalagip mo. Pinatigmaanan ka ni dinauda na gawit ka. Ipagakun ka no mabalay. Ang talinaot ka dito lugar tayo. Namkunamot nga minakayat mo pa itang supli ni Brown. Uwan, Uncle. Malagip ko da saritaan tayo. Kaya't kung amin nga umdas ko man ti maurnong mi ni Margie. Sakbay nga agtalinagda kung dita lugar tayo. Ay na, napasama kang ti pagamam ka, paraw. Anya ti kayat yung asawa ng Uncle Carias? Hindi damo. Atap ko pa lang di amin. Ngam napanagnig ako na mismo, Felipe. Gulguliban na ka, tika na ka. Anya? Nay, Jack ninamnama ti panagawid mo, anak ko. Nangalak lang iti makalawa sa bakasyon ko, nanang. Nakisarita ak lang iti pagpapayak iti Taiwan. Ama, anak. Talagang awan ti makamoy ti panagbakasyon ko. Kat inranak iti rabi nga isasangpat ko diti lugar tayo. Tapno awan ti makakita kanya. Felipe, anak. At anaydanon kanya kasi abroad, nanang. May papanita sa hawak. Ha? No amo mismo da Uncle Carias nga ulitag ni Margie ta amin. Imposible asaan yung amo. Jack kaya't nga agtaod kanyak ti amin. Tamang ano ko na umkit din apadpadak sa klaang ti asawam, anak ko. Nanang. Dumngag ka, taibagakan ka ti amin nga amok. Kalpasan na, si Kanton ti makaamo no anya ti aramidam. Adalo man ti rabi. Ngam saan pa asim mangpot ni Margie. Agtali na udak lang dito naglingadak. Apag iso dito'y, tanalawag ang makitak ta sino man na sumangpat.
No ibasar ko ti mapaspasamak kadag iti naibaga kanyak ni nanang. Kan iti naibaga kanyak na Uncle Karyas. Itapay lang. Mapanagnika ako na talaga agulguliban nagtasawak. Nga magtanang aklat na. Masapula siya mismo ti makapanagnak iti amin. Tapno... Ada nagsardang amotol iti dahi abanda. Saan da? Saan mismo nga iti batog ti paraangan ti nagsardangan na? Dimsagan niya nakaangkas. Diyos ko, ni Margie ngagpaiso. Nalawag ang makitak ta silag. Talaga, Diyos ko, nagpahaw ti panagin nagagda iti bibig, iti lalaki ang nakamotorsiklo anang itulod kan ko, anak. Tijay, pinmanawon ti nang itulod kan ko, anak. At day tamot ti ni Margie. Agturungan dito parahangan. Apag isulaong na dito ayan ko. Siya kadagos ti madupak na. At day tana. Agparang ako na. Nasayat mo ta si mangpot ka na balang kantis. Felipe! Siyak nga rod. Kat di mon orayin nga dapay daka sa maaramit ko kan ka. Saan ka nagtuloy asumrok iti sularme? Felipe, agpalawag ka. Diyan ka sa pulan ti panagpalawag mo ayop ka. Umdasin dagiti na amuhak. Kan ti mismo anay matangak. Kas iti nakuna na. Di mon patuluyan ti sumrok iti sularme. Felipe! Pumanaw ka langan ta saan ka nakasapulan. Pumanaw kan! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Napalalo titibbayo kan pan nakapasakit ko iti daydi agundaway, manang Emmy. No sa anak la nakapagpanunot iti nasayaat. Amangan no anya kuman tinaaramid ko kan ni Margie. Ngam gaputa adda amak kan panagbuteng ko iti namarswa. Ingka gumaak a pinagkalma ti bagik. Ngam jakon pulos pinastrek ni Margie iti sularmi. Kabigatan na, ikagkagumaan ni Margie ti makisarita kanyak. Ngam jak pulos pinatgan. Iti unos ti sumagmamano nga aldaw a panagbakasyon ko, inasikasok dagiti rumbeng nga asikaswek. Ket pinukaw ko ti amin akarbengan ni Margie kadagiti na ipundar ko. Nagsubliak ijay Taiwan ket inlepas ko ti kontratak. Sa akto nagawidan ket nagforgood akon manang. Namin ano adaras a pinanggap ni Margie ti makiinnornos kanyak. Ngam kasla napukaw anamin pinsan ti panagayat ko kankwana. Iso nga impagnak iti legal ti panagsinami, nga uray naggastusak iti dakkel agatad. Itamanang addan bukod ko a pamilya, ket naragsakak iti sidongda. Idinto ani Margie ket agkalkalautang nga aging gaita. Sipod nagsina kami, ado tinadamdamag ko anakiden na anna. Ngam awanan ti bibiyang ko, nang runa taaddakat nga ruden bukod ko a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. Ket namnamaek a nakaibati ak iti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Felipe. Pagayam a Felipe, agyaman akken ka iti panangisalaysay mo iti kapadasam. Pudno anasaem ti maguliban,
Nang runa no ay ayatem iti kastaunay. Ngam siguro, no talaga asaan ana itani, saan nga agbaligi. Pakaragsakak met ti kinunam anaragsakan iti sidong ti baro a pamilyam. Saan ka mababalaw pagayam ko? Nang runa kat sikan a mismo tinagkuna, nga indalan mo iti legal ti amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Mintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag